Swastiastu. Jalan-jalan ke luar negeri, pulang kembali sambil bernyanyi. Kalaulah bukan ulang tahun PGRI, manalah mungkin IKIP PGRI juga kumpul di sini. Ini, Bu, liang tiang yang sebelum akan menghibur, perkenalkan, nama saya Joblar BA S.Pd. Joblar, jeritan orang berani lantaran anjloknya rupa. BA, bekas Blandang Bola Adil. S.Pd., rumah saya samping Pura Desa. Yang melihat guru tekadnya luar biasa. Guru, GURA, G, giat bekerja demi kepentingan nusa dan bangsa. U, untuk itu mari inovatif guru-guru zaman sekarang untuk memajukan SDM ke depannya. R, rasa solidaritas mari terus kita tingkatkan. U, untuk itu mari kita sekarang semangat menghialkan guru itu harus hidup. Guru PGRI, solidaritas. Nah, niki mawinan mangkin yang memang ibu-ibu memang dan bapak-bapak guru cinta dengan guru sendiri, yang titip tolong anak-anak ibu-ibu harus jadi guru. Yang sing kéto temah pitra bunyi. Apa sebab? Raga dadi guru, anak kita harus jadi guru, bahkan cucu kita harus jadi guru. Ke mana kita arahnya? Ke IKIP PGRI Bali. Karena di IKIP wénten Dharma Wangsa ngajak Sang Kresna, yayasan tiang niki Betara Kresna. Wénten rektor tiang Sang Yudhistira. Kalau melakukan suatu hal, memecahkan permasalahan, pasti dengan kata sabar dan pasti dengan kata senyum. Contoh, yén Pak Rektor, "Waduh, Bapak Yayasan." Nak magending kan ya rektor ya. Rauh Pak anu, Pak apa dan Pak Yayasan. "Oh, Made Suwarto, mari kita hadapi dengan cinta. Cerita indah namun tetap abadi." Makanya IKIP PGRI is the best, Pak. Do milah abom anu. Ini contohnya. Kok siap, Dici? Nganggene. Dek, Dek. Oh. Main. Yang alang. Oke, Bro. Ayo, berangkat. Udah. Angkihan ki, ngios nih, angkihan ki, ngios. Lanjut. Hah? Jalan. Oh, lah, lah. Ayo. Pak Gubernur, Bang Ai senang sehat. Hah? Bang Ai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, tujuh, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tiga, Leo. Nah, harus yén suba seni pasti kéné. Senam bisa jadi tari. Nah. Nah, mulai sapu tangan. Nah. Niki, Bung, bekas liku ané nyem-nyemeng pidan to ni, Bu, ya dadi gelem-gelem-gelem jani. Nih, nu gén sakit né dadi liku pidan, jani kéné udah di. Ada. Mau gelem gitu ya. Lah, mundur. Mundur, Din. Yé. Yé. Angkihan cibut lah. Nah. Ini gara-gara pidato. Ayo. Oyong, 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 oyong. Oyong. Nah, bos sadar. Aduh. Bos sadar. Gara-gara pidato Pak Gubernur nih. Oke. Ada rencana 2021 mau kal gaji guru menit. Oh, raga 2020 pensiun sing main. Main-main gitu, Pak Gubernur. Payu bener. Boleh soleh. Coba bin mani gaji guru menit. Hah? Langsung tensi apa nya? Turun. Nih, 2021 gaya jak Pak Gubernur, 2020 pensiun. Mara cang ningeh gitu asam urat cang langsung penek. Tensi langsung tinggi. Ke gula cang komplit no. Kan bayangan tuh. Tapi cang mendengarkan puisinya Ibu, demen cang. Oh, tuh semangat. Rwana. Ke mana kau beli celana, Rwana? Deng ngawang-ngawang, Ibu Koster bisa mau puisi gitu ulian nyen. Nyen. Ulian ada guru. Gurulah yang membuat guru itu hebat, guru itu tidak hebat pun pasti akan melahirkan orang-orang yang hebat. Wah. Sebaliknya, cang metakon, Oke. Pak Koster jani dadi gubernur Bali, apa sebab? Ulian apa? Ulian apa? Ulian jingan apa? Ulian apa? Ih. Ulian pilih ken Bali, rakyat Bali ya. Ye. Ulian pilih ken masyarakat. Ulian guru lah. Oh gitu? Karena ada guru itu bisa melahirkan orang-orang yang hebat. Betul. Makanya Makanya guru itu kan dadi guru nggak dadi guru. Hah? Nih, yang matur ke saya sami Bapak Ibu saya sampun dadi guru tuh jelas ica dah so dadi guru, tetap dadi guru. Kenapa? Karena hanya guru itu yang dihargai. Yeh, ada hari guru. Hari guru. Teni yang ada hari dosen kan sing. Sing ada. Teni yang ada hari gubernur. Sing ada. Ayo hari bupati sing ada, hari wali kota sing ada. Tapi hari guru dibuatkan karena guru itu sangat mulia dan berjasa untuk nusa dan bangsa. Betul. Ye. Karena penghargaan dong. Penghargaan. Ah, ada istilah catur guru. Catur guru. Teni yang ada catur dosen. Sing. Catur gubernur. Sing. Ah, ada catur guru. Di kemulan yang sungsung. Betara Hyang Guru. Kan sing ada Betara dosen. Sing ada. Makanya deden delak dadi guru. Orang-orang di guru, guru aja, guru, guru, gitu. Tapi ada guru paling jelek nasibnya. Ada guru jelek. Guru seni. Oh, guru seni, seni deh lu, wong. Seni bisa mempersatukan nusa dan bangsa, seni bisa melerai daripada perpecahan. Nih, beci bolot, kuping bongol, dingeh nah guru, guru seni. Guru seni dah, Bang. Guru ningting, guru seni, seni balen banjar, seni wantilan. Mau kakin aja ngotok guru seni. Seni, seni budaya guru belajarnya. Ah, ada rumus matematika dalam keluarga. Contoh? Matematika itu ada empat. Hah? Ada tambah, Hah? ada kurang, ada kurang, ada bagi, ada kali. Hah. Yang tambah? Yang tambah pada saat pacaran. Oke. Laki dan perempuan pacaran saling menambah cinta kasihnya dan perhatiannya harus perlu ditambah. Amen kurang, kurang. Setelah berkeluarga, harus kurangilah ngelediat yang di samping. Amen bagi, bagi. Setelah punya anak, membagi kasih. Ibu sudah punya anak, maka cintanya terbagilah kepada anak dan kepada suami. Harus dibagi. Nah, amen kali, kali. Setelah anaknya gede, Hah? Bapak berkali lipat harus berusaha di luar untuk mendapatkan biaya pendidikan untuk anak-anaknya. Tuh. Tajam bagus, bagus, bagus. Ini kita cocok. Guru apa yang demen dia? Guru paling demen. Kalau Bu Gubernur ada kan membayangkan bagaimana Pak Gub bisa nggak kira-kira gaji guru, honor guru itu 10 juta tiap bulan? Bisa. Contoh. Guru SD. Guru SD? SD kelas 1. Hah? Ajin mamaca. Ajin mamaca. Sing bisa mamaca. Hah? Kurang waktu di sekolah, hah? Dibuatlah suatu les di rumah guru. Kan guru kan ada tambahan tuh. Masuk les. Ah, bisa mamaca. Bisa mamaca. Menik kelas jadi kelas 2. Hah? Ajin menghitung. Menghitung. Kurang waktu di sekolah, dibuat les matematika di rumah. Iya, ajin les. Menik kelas 3. Menik kelas 3, kelas 4, kelas 6. Sampai kelas 6 terus les makan aja. Kang les ke di batis bapaan ngalih gayung ngon mayah les ya. Toh. Oh, iya tuh. Tapi bagaimanapun kita sebagai guru harus punya konsep. Punya konsep ya? Iya, konsepnya jitu. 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 J. Jeli menangkap situasi kondisi yang ada bagaimana harus kita sebagai guru. I. Inovatif, harus ada perubahan pang sing jenuh mahasiswa atau murid-murid kita. T. Tetap jujur, ulet bekerja, tetap jujur di bagaimana harus tanamkan kejujuran supaya tidak ada korupsi terutama di Bali. U. Ulet bekerja demi kepentingan mahasiswa atau anak-anak didik kita sendiri. Berarti sesuai itu. Sesuai informasi né mara to ngajak pidato Pak Menteri Pendidik, Menteri Pendidik né baru tuh ada nih. Nggih. Keponakan Kak jatuh. Masa? Kak cang, Kak Korem adané. Kak Korem. Menteri né jani kan? Nggih. Pak Karim. Oh. Beli sing nawang gitu-gitu tuh takon. Makanya jadi guru harus cepatlah berubah, mulai besok harus berubah. Perubahan sekecil apa pun sangat berharga untuk kita. Jangan murid hanya ditumpuk untuk menghafal saja, berikan mereka peluang-peluang untuk mereka berpikir, mereka mencerna ada apa di alam lingkungannya. Betul, betul. Kan? Makanya kesempatan ini kita sudah merayakan ke-74. 74, 7. 7 tambah 4. Udah dong. 12, 12. 11. Tuh. 7 tambah 4, 11. Matematika ji nol, Pak Mani. Makanya udah masuk di Minggu kan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, udah nanggung. Artinya 7 tambah 4, 11. 11. 11 itu angka 1 dan angka 1 menjadilah 2. 2. Konsep guru sekarang harus dua. Dua apa? Pasti dan tidak pasti. Pasti, nah? Pasti bos sekon jadi guru, tidak pasti, punya ya. Solidaritas, tidak pastinya gajih apa saja menék apa sing. Kan tidak pasti itu, Pak. Anak kamu. Ento kan sing membangun adané. 7, ulang tahun 74, 7 menjadikan sebuah tujuan ke mana kita harus, 4 menjadi kesempatan. Maka dari itu tujuan dan kesempatan harus kita ambil segera, jangan disia-siakan. Tuh, lah, tuh. Kurang caca gua. Ini mana kurang? Yé, cang bong lah tunang, Mas, dadi guru sih. Kalau lah kerja sambilan. Kerja sambilan apa? Dagang nasi jenggo. Oh, kadang cang sambil. Kartini sayang, sini sampian. Oh, Kartini. Cara, beli. Cara anu. Beli. Ah, mai, mai lo. Angkat, beli. Berangkat, ijo cak berangkat ini, tante. Mai lo. Nah, ini guru teladan medagang nasi jinggo sambil. Béh, pungsat nying nano. Kan pungsat tuh. Ngigel deh orang anak guru seni nih. Boleh, boleh, ngerancang beli. Ah, gedé nih itu ketua. Ini gedé cewek nah, mau nah. Lincah ya. Ada, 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 liun kolesterol nih. Jeng. Ah, dok itu gedé ah. Main kéngkén mana saja dok lek aneh datang beli. Aja cakep bakal busan sejarah wanita tuh gimana? Jangan kamu dengar wanita gitu dong saya. Ini apa makan ukuran banyak memunyi gitu. Wéh, nak hari Minggu jadi kan urip cang nasi jenggo ngajin, ya ngajin SD nih. Oh, ngajin SD kéngkén. Kan guru SD nih. Ah, jangan lah gitu meninggalkan sebagai wanita tuh gimana? Wanita susah tuh beli ngerti perasaan moge tuh kayak gimana? Ngerti nah, Ibu. Oh. Akang kan tidak ninggalkan kamu. Bé, berjani, akang, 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 bawa di belakang. Jak bungut nih, jak bungut nih, kita beli. Ah, jangan lah gitu sama moge saya. Nih, bungut moge. Jangan itu sama moge. Apa nasi doang bungkus? Bola, bo anu nih payu nasinya. Hah? Bo payu. Suba payu, aja ke pekan Ketapian, pesan dagang, kalau dagang jadi, aja secara dong keto nang beli kaleng-kaleng, aja ngerti perasaan jang terus geng, geng, geng. Apa? Udah mau gending dini. Bisa aja keto beli secara nih lah kurangnya metajan kena, ohnya pecel-pecel siapa cang pidan kan kepecel. Ngerti beli sakit nih sebagai wanita beli. Wah. Borin cang awak rumus matematika ngong. Kéngkén. Pada saat ia membagi, itu membagi ke cinta kasih dengan anak, dia membagi dengan pisaga. Men kéto to aja, jadi yang Ada yang ini carané, ini carané. Amun mada sang ukuran ya, jak cerai, nesné. Oh. Ini napa dancang ni? Cang. Oh, beli dong kanggo. Kanggo beli jak cang beli. Banding dia ngajak cerai. Iya, secara tuh cang lain beli. Oke. Cang nak luh apa-apa. Oh, biasanya wani. Hah? Wani. Iya, ada cang peteng terus jani nak lén ada cang, eh. Oh, amun lemah, eh? Lamun lemah, lén. Lamun peteng terus jani ngigel apa ya cewek, lén ada cang. Mun jatuh jani, ya. Terus jani gek sekar. Gek sekar. Gek sekar. Amun lemah, eh? Lemah, lén. Ya. Kartono. Huh. Gek sekar. Ini basang dong, nah. Basang dong, nah. Basang dong, nah, di 3 bulan, coba. Ajan kéto mau program apa kéné beli kéngkén masa beli ya? Pak Gubernur ngendikang jani harus ada Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Pak men sing ngidang jumah ngaé waé né tanggun. Ada ngurut cik lemu ngurut jelé-jelé. Kéngkén, amun sing ngidang. Ada nak, ada nak ngaé Nyoman Ketut. Ada nak ngaé. Oh, ada. Nyén. Cang. Lah tuh. Cang ya beli. Cang. Banding kén iya kan céléng. Hah? Céléng. Aduh, cang sing nyak jani beli, cang mani tumitis ping cepok, cang sing nyak ajak beli nénék, aduh. Oh, sing mani bisa lekad, pada cang ni ketutan beli. Apa lekad? Aduh, penyu. Nyu. Ya, kéné cang setia ke nyi kudang celana cang pemelian nyi. Kudang celana, kenapa beli suba kena beli? Orang ini, kudang celana, ini bebas ini. Wéh, wéh, wéh. Oh, dong, yang milu nih, dong. Wéh. Barong lima, barong. Wéh. Kén, kén, kén. Adi celanang barong, cang saluk nyi. Les, les, adi. Oh, alu, macam mana, les? Oke, enggak, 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 enggak. Enggak, enggak. Karena barong, barong, ya, rangro, mesti rangro, mesti belakang. Mana, mana? Kik, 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 kik. Menang barong. Iya, belakang. Hah? Tuh, biyen tuh, saluk nyi, kanan cang, biyen tuh. Hah? Kanan cang tuh. Celana beli, eh? Kanan nak muani, saluk kleseng. Biasa mula makor kan no jumah gitu. Ini. Bin kurang nang ngompok, bin leluh ngompok. Kap, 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 kap. Kleseng, kleseng. Kap, kap, kap. Long, biyen mesti di tengah ini. Yakin lu. Punya saluk lanang cak. Nah, lu apa sebenarnya jak lano ki si awaknya? Hah? Yang ni jak pula sesuai ke lemah bener ngembus lano gitu. Secara beli ke Senen beli. Engken. Nginep cang Kelembongan. Ingat Kelembong? Cang taso met lano. Taso met lano. Jani ba cang bulan madu jak beli ya. Hah? Langsung buka celana besik bin, ye kadi mau celana. Bin buka bin, bin nu celana. Iya. Buung akhirnya. Kan semeng nulis celana, kan? Nah. Madu. Terus yang bulan madu. Hah? Apa tuh? Apa? Nyulung. Ada nak gelus-gelus, ada? Hah? Nak gelus-gelus. Ye, ye, ye. Kurang, kau kurang, aduh, kurang. Ayo, ayo, celong, digelakul. Celong, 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 celong. Kinclong nih. Kurang, kurang cium. Kurang pidan, buat cerai, aja, rasanya. Iring, tepuk tangan yang meriah, kita ngibur dengan lagu-lagu Bali dumun kebos. Iring. Iki PGRI apapun ada. Yo, panca. Apapun ada di IKIP PGRI Bali, luar biasa sekali. Mangga Cahaya. Beli mengatosan. Asik. Suba manjani ketemu di jalan. Cuma artine beli tusing bani kaliwat galak. Tepuk tangan yang meriah untuk Kinclong. Swastiastu. Beli yang kena-kena. Tuh ngerasane ketemu di jalan. Di jalan. Tapi ragaman medemenan memilih tongos di jejegana. Asik. Yang kemine, nah beline. Itu masih beli di tanah tiange. Jane jangir do melali. Tiang kal milu di Jakarta Bali. Jani, jani. Kuda kekaden suba biasa. Yang jadi ke Sanur. Ngujang kemana umane ya itu tuh maya. Yang jadi ke Iki kekaden umah beline. Yang jadi ke Gatsu. Kekaden tomos ipidan. Kenapa sih bikin aku enak ipidan? Lan, lan, lan. Asik, luar biasa. Nah, teman-teman, sareng sami. 1974. Dibayangan oleh Luung rasane ketemu di jalan. Bebas iraga majamanan memilih tongos di jaga kenapa. Asik. Ngegelian kena beline. Kita masih li di kana tiange. Ija jani raga melali. Tiang kalah milu di jagana Bali. Kekuda kadang suba biasa. Lanjang di kota Nur. Mujang ngomong. Beli beb sanur. Lanjang di ada canda. Ada. Udah. Mabalik calonarang. Lanjang di Karanon. Udah. Madagang sate. Lanjang di Galebe. Udah. Ngentung ibo. Ini gitu ah. Ini pas lagi hidup di gemuk. Lanjang ni ke rumah sakit. Ngudiang, ngudiang. Nyai dadi bangke. Ija sangge ini. Lemon lagi ngentung ibo, sing adi ngentung ibo. Iya, iya. Sing adi ngentung sampah sembarangan. Kenapa begitu? Termasuk ngentung ibo, berarti yang ibo ngentung berarti sampah tuh. Oke tuh. Oh, sing dadi kuning ngentung. Ruang ibo, ruang ibo ditu betul lah mu. Wah, konden sadar, cang nak sadar saja. Oh, ruang ibo. Be. Besar, bar. Pada nak lu, pada nak lu. Laki-laki sing laku-laku. Saja nih kija busang gitu tawang ini acara sangat luar biasa. Acara luar biasa bersejarah spektakuler. Apa tuh? Spektakuler. Engke? Spektakuler. Ngin. Acara nih luar biasa bersejarah spektakuler. Spektakuler neng. Oh. Bibih mau munyi sekarang. Spektakuler. Kuler. Tuh. Spektakuler. Cang bisa orang gitu. Oke. Spektakuler. Spektakuler. Munyi doang ngono. Jan, ini awak kija nih, ibu tawang acara kene kan payah raga nu kena. Ore, ayo, ore, ore, payah. Sajan ngelak-ngelak ati baju kene, bisa dami Dewa Ratu, jak ngurus kucit kan propolon nih, nih, nah. Masa cara ngelak kucit, besik ke paling, jangan lelek kucit, jangan. Cen. Oh, agak iya tuding. Cang ini yang main udah kucit, cang. Mani udah ke negara ngalih-ngalih kembang kucing. Sajan, dija ada cara kita noang, Mbok. Makanya kita alih matuan di luwung nak noang. Ketawa acara cara kene dengan alih matuan yang ubah kucit kita jenang, Mbak. Lok-lok ati kan gitu. Beli. Tanya, tanya ni beli. Yang tengah ubah kucit. Apa? Penyu. Pokoknya lu wan pasti. Aja nah, aja. Ya, kene nak acara HUT PGRI. HUT PGRI. Sajan Persatuan Guru Republik Indonesia. Sajan kengken iraga bisa jadi nak lolo, bisa jadi guru gitu yang kene jenengan apa? Asal ngeraosan PGRI pasti luwung. Luwung. Contohnya guru-guru PGRI Bali pasti bagus. Pasti bagus. Iki PGRI Bali, berarti ada kesamaan, ada PGRI. IKIP adalah juga milik guru-guru. Guru. Saja nak gitu, Nang Li. Tuh, besekan. Ayo, nak kene nalo, Jam. Apa, tunjukkan dirimu bahwa kamu adalah bisa. Iya. Kan masyarakat ini kan saya kenal konyangan aja ira. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Lewat gendingan. Bisa, bisa, bisa. Ada kunci ya. Ini, ini, ada kunci ya. Kunci. Kunci apa? Gending, gending. Ini jak dua magending. Hah? Cang jak dua makan ini gitu. Pang pas sekarang. Ah, lanjut, lanjut. Magending. Mas Ari nanti kayak kinclong, silakan, silakan. Lagu spesial. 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 Jurus beli. Tapi cara nasi goreng, loh. Si lagu spesial, nasi goreng spesial. Asik, guys, segar. Kita bernyanyi bareng di sini untuk memeriahkan acara yang sangat luar biasa sekali. Sekali lagi selamat Hari Guru untuk para guru-guru yang hadir pada malam hari ini tentunya. Ayo. Om Swastiastu, atur titiang, ring para semeton sareng sinamian. Tiang Liku Bondres, IKIP PGRI Bali, ngibur ida dane sami. Tiang nunas sinampura sami, yening tiang wénten liwat iriki. Tiang Liku muani, liu ngorang banci, nanging tiang sing peduli. Tepuk tangan yang mana? Luar biasa. Begitu. Nah, patut kita busan yang orang busan beli. Kéngkén. Meskipun yang ajak gaé kinclong, liu orang banci béncong sing kéngkén. Sing kéngkén. Yang penting dadi generasi muda ngidang nyimpenang ajegan seni budaya Bali ni tuh suba utama. Nah. Biar orang banci, biar orang béncong, yang penting tiap bulan rekeningnya naik. Tuh. Sajan sing ada unduk cara kéto, kadén beli aluh saja jadi nak bajang, ha? Nak kéweh apa buin jani ningalin guru-guru yang nak dok masih jadi guru nang Bli. Maksudnya? Tapi wala nak kéweh aja mémék yang orang di jumah ya. Nggih, Pak. Jelas nak sekali raga jadi nak bajang zaman jani. Benar. Oh. Apa buin zaman jani era globalisasi kéweh sajan makejang serba informasi lewat sosial media. Sosial media. Ah, né sing luung-luung kéto kan. Ah. Kéngkén carané iraga harus nawang né cén né luung, né cén né sing luung. Betul. Kéngkén carané. Ah, makané mémék yang orang cara kéto. Pokokné nyanan mun kenalan aja nak muani-muani di sosial media. Dia olas dan yakin dah. Kéto mémék yang orang nawang. Mujang kéto mék kan sing laku-laku ya. Pokoknya harus memilih nawang. Kéto. Memilih? Aw nak kéngkén pokokné mék ten maco toton di sosial media. Kéngkén. Ada nak muani, ketemuan, ngajak ya pesu seandainya ke tongos sepi-sepi diolas tuh denyakné, kéngkén ya. Oh, kéto, mék. Sekan becang kenalan di Facebook kok. Baik. Aja nak muani nawang Li. Oh. Belantas kéto jemput jumah. Jemput. Déwa Ratu jani bejemput ya kan. Ya kan orang sing nyak, "Aduh, mau ke mana sayang?" Gitu ya kan. Terus? Ya pokoknya ikut aja kita makan gitu. Belantas itu benar ya makan ya gitu. Belantas itu jemput yang beli ajak ke tongos sepi-sepi. Néh kan pesan mémék yang benar saja tuh Li. Langsung yang kéné, "Aduh, Déwa Ratu jani becang kebakatin, jani becang kebakatin," gitu ya. Ah, begitu. Aduh, kéweh aja serba inguh yang bang sing, bang sing yang dot, tapi sing dadi gitu kan. Aduh. Terus kéngkén ni? Belantas kéto jak pasrah apa ya, berpikir yang mémék yang orang kéné. Tut, yang kan panak paling cenik. Pokoknya bénjak muntut ajak melali, terus tut selele géna diolas denyak, Tut. Kadi kéto. Jatuh harga dirin mék. Nah. Belantas kéto ingat apa yang pesen mémék yang toton ajak yang melali. Belantas itu sekan yang nagih selele géna. Kéngkén. Langsung cang berpikir, yén cang selele kan mémék cang jatuh harga diri. Badeng cang jadi, yo selele gén cang kan, yo jatuh harga diri. Né, cang matakon jak nyi, nyi maketut aja. Tut nyén. Nyén ya. Gék kinclong. Dia nak orang ada naslin cang. Ada nyi kan Tut Sulendro. Nama gitu. Oh, di selele Berarti bahasa iya tuh yang dia selele, mémékné jatuh harga diri. Adéné yo nyeleleng. Cang sing nyak, cang sing nyak. Denyak, denyak. Denyak, cang nyak, sing selele gén nyén, nak tuna-tuna, nak gék bangpok, gék bangpok, gék terpaksa, nak cang ikhlas, onyang pada cepok, bang. Ya. Nyi makin, nyi, gitu, cangé menjaga, gitu, nyi, udah makin. Bang apa, kita malu? Bang apa? Bang kenyem manis, lagu nak muda, lagu harus kenyem manis, tau nggak? Nah, kenyem manis, cang. Apa? Iya. Banyak aja. Di jam keliwat manis itu. Keliwat. Nah, kenyem tuh situ. Hah? Nah, kenyem. Kenyem. Makanya sebagai guru harus terus tersenyum. Mendidik harus Apapun masalah di keluarga, tetap itu harus dikesampingkan ketika berhadapan dengan anak didik. Nah. Kalau ada guru keras zaman sekarang itu menandakan guru itu bodoh. Bodoh. Oh, gitu. Jadi sing perlu keras-keras. Sing perlu keras-keras, jadi. Yang penting raga smile, tersenyum. Berarti yang sing perlu keras-keras, guru lu sing kemik-kemik ini seperti naik kelas itu. Sing harus rasa cinta. Oh, gitu. Menghadapi anak didik dengan rasa cinta. Memberikan pelajaran dengan rasa cinta. Nih, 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 anu, Mbak, saudara. Iya. Oh, beda. Mending liu. Nah. Pengiring sing gitu, liu saja nada. Lah, kita ya. Ah, deh, deh, deh. Nyentuh. Pengiring apa kéngkén? Kéné, sekaa truna kan, jani nak semen kan saya rapet kadang-kadang di banjar. Oke, dah. Tahu nah, sekaa truna nah. Eh, sekaa truna kerja. Oh, nih, Mémé Déwa Ratu. Oh, Mémé Déwa Ratu, iya, nih. Ini pasti marah yang pakai kostum sekaa truna nih. Nih. Nih, para bangun, monin-monin. Mula dewa. Sija kadén lakon ini, nah, malas saja jadi sekaa truna truni ini, nah. Ih, ih. Aduh, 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 aduh. Nah, mau pasang-pasang bunyi jadi. Yang ini aja yang pasang, Li. Ngecang aja. Ada cang sing ngajak penyu gitu nempel pasang cang, ah. Daripada sing ada. Oh, gitu. Asik. Tawang kena angin mau bangkes. Bang kéto, bang kéto, suba. Kéto. Kéto nak truna-truna jani ngalih nak lo, nak cara kedis sisi ini, bapak pikir-pikir. Nah, dia tinting, tinting, tinting. Jalan dab-daban, dab-daban ke kinclong. Oh, bang kéto, suba. Ayo, Rinjon. Lain pedulu lo. Yo lah, hijau nah. Main lah, dari sana di sini kumpul-kumpul ajak muani gitu ah. Lo, lo main nih, muani-muani kemu. Kali dongan panyilo. Oh. Tengklengan panyilo. Truna, ri, kemu, main. Wéh, masih nganti orin nih muani ini masih. Aja. Ayo, yo. Nih, di dini muani-muani, nih, dini nih lo, lo, nih jak dua dini nih. Apa nih jak dua dini? Jani kan seka truna itu, pemuda dan pemudi itu kan harapan daripada banjar. Sebagai tulang punggungnya banjar dan pengganti regenerasi berikutnya. Besekan nih. Nah, jadi, men muni jegég-jegég bajang-bajang di bebanjar. Ini semua kita pernah ngangon kurenan sesek nih. Pang sing kan di besar. Dek, Dek. Nih, bos sekam nih. Lanturan, lanturan jani lo, éngkén pada dab-dab, dab-dab, éngkén pada jani, dab-dab, dab-dab, dab-dab. Pang tawang ibané kéngkén pelajaran ibané di Jani nak bajang-bajang lah, jalan. Igal, igal. Tik, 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 hek, hek, hek. Hek, hek. Ya, ada inting, inting, inting. Mai beli, mai beli, mai. Oh. Béh, Déwa Ratu. Né bos sekan plat né. Yén to kan P, perawan. Perawan. Yén né kan perjaka laki-laki. Benar. Nyai plat apa nyi? Plat apa? Plat B. B apa? Bencong. Nah, bener gitu. Sing kéngkén orang bencong. Oh, sing kéngkén. Yang penting manpis. Kéngkén nanti jak. Yén, yén, gimana, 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 Pak? Sip, sip. Gimana? Pak. Bién, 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 Pak, bién, Pak. Nah, Bang. Harus awak muda, harus awak. Ada Bang, Bang Ilo. Ada, ada, ada. Bang, gaya ada paling lu, Bang, naik, paling lu. Ha, ha. Oh, oh. Oh, béh. Ada tinting celempungin ke kolam, nah. Cik, cik. Cik, cik. Mi Déwa Ratu agak sing cang ginting, ah. Aduh, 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 wéh, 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 mau banting, cang. Aduh, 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 aduh. Ulun Paduka Betara Sang Rariangon sané wénten ring jaga kadi mangkin. Munggah ka Ratu mangkin, kita kena diliak gundul. Wéh, yang lam liliak gundul. Liliak gundul gini. Botak yang li. Urus nih, lah mantan jabu udah diliak yuk. Ini sing ngomong inget nang nicén madan liak, nicén madan lemo ni manusa ni. Ini ratu. Takon ae yo. Lagi ya di sini dulu ni. Bom kelo ni dadi lemo ngsa gundul ni banyak di. Iya, li sing nawang nih. Nggih. Yang magundul ulian apa? Ulian apa? Ulian HUT PGRI. Adi kéto. Oke. Salung, salung. Cara masesangi beli. Oh, masesangi. Benar. Nggih, sesangi. Bedanya sama niga. Kowe mau badeng duit nah. Oh, iya. Oke, kan, kene nu mau. Wah. Ngene mesin nih jak dua nih, Déwa Ratu, apa ya kelekat panakne yang nganten jak dua nih. Halo. Sing ada unduk apa yang ngedeng ngebongkar. Lah, mantra anu ki. Engken lo, engken lo, masesangi kéto. Benar. Engken masesangi nih. Ya, masesangi, Mbak. Benar. Benanya yang manigal di Art Center. Hah? Yang masesangi pas ulang tahun HUT PGRI ya. Hah? Yang ke magundul. Payu yang magundul dah, dah, dah. Oke, dah. Oh, apa nih kan gundulnya? Bulu ya kok. Ya? Bulu apa? Bulun bok. Bulun bok, bok, gitu, nah, oh. Jani kéné carané. Oke. Mengerti cangkin ni. Masalah ni magundul ni aman ni. Aman ni. Nyanan Kan mambuh ni pasti liu ni. Tunas ni bo, Pak Wénten tagihin belin sampo, ya. Ngol ni bo. Bos, iya, Pak Wénten. Oh. Ada nih, Pak. Sing tahu, lu ini. Mana nih kajane, becing-becing nih. Ken. Ada becing-becing, anak kan. Bu. Bi. Adi becing-becing, anak. Anak apa? Anak, bukan anak. Wah, saru, saru, saru. Becing-becing. Oh. Beli muda beli doyan aja bencong-bencong kéné, beli. Sing bencong. Sakit dah, boy. Aja bencong-bencong. Tenang, Nek. Aja, Mas. Coba dah, dari samping, depan atau manapun, tiang né asli semeton. Jeneng nia, nyi aja nyi asli, kena nyi patik cang beling ngisian duan, nyi jeneng nia. Ada yang cang sing bisa, dah gitu. Ada yang sing bisa, cang nak sing bisa. Wéh, mujani ngaku sing bisa, wéh. Ngaku sing bisa. Dét, Dét. Orang yang cang lihat dulu pengang asane. Asal cang ngurus lemoné, kéweh bungut cang ngomong. Kéné lemo. Ya, cara dia petane. Jani li pilih lah, pilih Néta apa pilih yang? Nah. Nah, Nyai ditu kan di Blagong oyongmu. Manusa! Oh, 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 oh. Tadi teko tuyul dan makyul. Orin. Moe, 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 moe. Adi bunyi cara luar ni. Wah, ada tulak. Cita, cita, cita. Hati-hati nak tulis nak tu. Ini jegég-jegég kok dampiak ya, adi-adi ni lemo nénén jak aéng munyi ni. Ni besik sing ada mamunyi ya. Sing ada. Apa sebab sing ada munyi ni? Apa? Karena ya sing bisa munyi. Ini khusus ya sing. Benar ya tadi nak lo jak makejang ba contoh bang ilmu. Kéngkén. Yang nak lo tu bisa dinilai dari tiga cara duduk. Satu. Boh, amun nak lo negak batis melipet kéné. Melipetan, Dik. Né madan nak lo tipe propertif. Propertif. Ah, artinya apa? Betul-betul menjaga properti yang dia bawa. Proses properti yang dijaga. Gitu kan ya. Oh, iya, nganggang gigis. Yang ninggang bedik. Hah? Itu tipe relatif ada. Relatif. Rela diintip. Kalau jauhnya nah, ke sudah. Ninggang sangat gitu. Hah? Wah, dong, atau baru ada tipe nasionalis. Ada gitu? Contoh. Di sana tempat lahir beta. Merdeka. Gitu. Wéh, kemudian di situ jongkok. Nah. Mih. Dini ada berondong, dini tegak ban wah. Secara ada jangan salahkan mata yang mandang. Man. Salahkan berondong yang merangsang. Iya gitu, ah. Aja. Apa tuh? Kéngkén. Apa? Dingehang, oh, dingehang ada nak ngeling nut, Ci. Kén, kén, kén. Oh, dingehang ada nak ngeling. Ih, apa ya, Ling? Wéh, dengan tong sampah ditobakin Pak Gubernur ni. Nah, aduh. Ngeling, ngeling. Oh. Nih, tuh nih lo tuh. Munyi nak lo apa nak muni tuh? Nak lo ngeling. Ada nak dua ngeling tuh grong-grong tuh. Oh. Ya, lo, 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 pasti ya sebat tuh. Ada lemo sebat nih, meh, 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 doan. Jo. Ada lo di sini tuh. Meh, meh, meh. Apa iraga? Iraga harus peduli kén sesama. Iraga harus peduli kén samping iraga. Aduh, aduh. Oh, nak ngeling nih. Lah, lah, alih, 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 come on, lah. Nih, nih, alih, alih, ayo bareng-bareng lo. Alih, alih, di jalan tuh, wéh, ya. Jalan, jalan, jadi jalan. Cek, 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 cek. Main lah, main lah, main lah. Apa ini, apa? Dija ya datang, Mak. Aduh, sakit saja tiang, aduh. Udah kéné. Nirasayang. Silang waé. Nanang sakit. Udah kéné, sebilang waé beli, beli. Sebilang waé peteng lemah, beli ngorang sakit ngajak tiang beli. Dija ngiring sing sakit tiang. Dija mirib iwang tiangé dini beli. Kok kalian beli obat sing, masih beli nyidang seger. Lan waretan tedung. Suba milah tiang aturang canang. Milah tiang nunas ica kadi rasa leluhur sing ngelasih kadi raga beli. Kénkén jani ban madaya. Beli, dados sanget anggo beli. Né kadi rasa sakit beli né adi, kudanti ban suba adi narengin anaké beli. Da beli putus asa beli. Tiang namping beli dini. Suka duka tiang kal ngetut beli, beli. Tiang kal ngalih obat dija ja, obat ada dija ja, tambah ada tiang kal ngalih beli pang seger gén beli, beli. Kéné kadi rasa sakit, beli né gedé sajan sakit pasti suba. Lasian ini nak beli. Beli. Aduh, Loh. Loh. Wéh. Nah, engkén adi dini ngeling. Ratu. Adi di jalan-jalan ngeling. Tiang, Pak. Engkén ini. Gelap, pun gelap, Pak. Makin mati, tenangin, Pak. Wéh, Pak. Eh, Gék Sekar. Ngelangkuran tiang, Pak. Wéh, wah, ini tak ada. Gelang panas. Eh, lo, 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 mai, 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 mai. Wéh, péh. Lar. Mai, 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 Lar. Mai, mai. Kéné, kéné, kéné. Urang lo kan gelam. Yén mati ya kénkén ira basané. Adi mendakonan mati ya. Tiang ngalih obat dija ja, obat ada tiang ngalih, Pak. Eh, mumpung bat tua cara kéto, pang mati kéto, adiang ibu biané baru, udah to ramang kéto. Eh. Hah. Aja nih, Gék Sekar. Masa si bayi grek, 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 ini bayi itu. Nah, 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 kéné bener. Yén bapa takon ngajak I Codét, nak lemo lengeh-lengeh, né apa kurenan beli ya. Jadi kéné, Bang. Tenang, kan, mara becik cang kurenan ia kan gelem. Hah? Né kurenan ia setelah cek-cek cang, ternyata kurenan ia sakit. Iya. Nah, kénkén sujatiné, kénkén, kénkén sujatiné. Kurenan tiang nak mula gelem, beli. Tuh, kan sakit ya. Dulu, Lik, Lik. Milah, cang suba ngalih obat, Pak. Kija nggih lakon. Udah dokter suba alih tiang, Pak. Dokter suba? Suba, Pak, telah pes tiang, Pak. Carik nuh, dah. Karena carik udah suba telah, Pak. Sing masih seger kurenan tiang. Lah, yang gini urusannya. Nah, gini, gini, lo, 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 gini, Bang, bangun, bangun. Aduh. Jani yén cang ajak nyai kal maitungan, cai Codét masih sing nawang apa, kinclong. Jadi lan awak ngelah bendésa. Nah, jani lan ke pusat jero bendésa. Ke jero bendésa aja. Ah, gitu. Bendésa to rektor iki PGRI to. Wah. Direktur dadi bendésa. Jangan yén kuang pis, tagihin pis. Oh. Ragan dadi bendésa kan si kidang ngortang boyo-boyo. Jani lan, bapak yo. Lan, terus. Bangun, bangun. Ayo, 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 ayo. Bangun, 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 bangun. Pedangi, pedangi, pedangi. Eh. Eh, bangun dong, bangun. Adéng, adéng, wah. Wéh. Wéh. Oh, kuat ya, kantong, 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 kantong. Aduh. Kéné, kéné suba. Lah, makin bangkong masih ngidang mancing. Yo, yo, oren, oren, oren. Yo, yo. Aduh. Wéh. Wéh, bangkong. Aduh, aduh, bangkong. Oren adéng-adéng, mbok ke Mrajapati. Nek lemon. I Sekar néné ya. Eh, ia kalau lang ubat sing ayang blong sing ini. Mula belar aja I Sekar. Jero. Jero bendésa. Jero bendésa. Jangan ada suwung jero ni. Jero bendésa. Jero bendésa. Jero. Wah. Suung, suung. Pasti dong kicau mirip jero bendésa. Payah bendésa. Hah? Payah. Tawang nu bendésa nu pules dadi jeg hawa gelar-gelur kéto ditu. Bapak. Oh. Sini, jero bendésa. Nih, Bu. Ya, ya. Ngilu kan. Eh, adi jero. Cara di Goa, jero matapa di Goa, sing ingat munyi cak di Goa. Jero, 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 sira sané guén-guén gelar-gelur dika di Selat Paguan. Tiang, tiang joblak, tengok tiang joblak, sareng codék. Tiang codék, jero. Tiang kinclong, jero. Tiang Kartono, jero. Wéh, wéh. Udang orang ada nasi jenang, Mbak. Tiang, jero. Oh, joblak, codék, kinclong. Tulung, tiang, jero. Nggih, jero. Nah, nah, mangkin to antos jani. Bapa jani pesu jani ngajak jak konyang ditu ngantos malu nah. Nggih, nggih. Durus, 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 durus. Nggih, durus, durus. Malam nak oyong nih, mana? Laksananing ngastawa. Sang Hyang Suksema. Setata ngastawa Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Tuh madan iraga inget, inget dadi manusa, inget ning ija wit, nah, kan itu. Anto Widi Awidana luwih. Aturin Dah, nggih, nggih, dedoneng, dedoneng. Nah. Ya. Kira. Tuh, gelar-gelur suba das lemah gedé. Nggih, tiang mabrak niki tangkil tuh. Yan sing aba masalah, sing ci teka ka bendésa kéto. Wantah kénten tiang meli jero pidan di Indonesia kan memangkel bangkiang berat. Yan suba melah genep, pailané cai sing tangkil ka bendésa. Nggih, men sing tiang berat, tiang mriki biin bantu gaé. Kapah-kapah delok kan aké bendésa pang ada satwa. Oh. Ngerti, ngerti ya, Den, tuh. Artinya setiap pemimpin itu akan memprogram sesuatu perlu masih pertimbangan dari rakyat. Oh, betul. Tuh program yang di desa kan penting gitu, Bang. Dan ada Konden man informasi oleh pemerintah, kangai perarem. Perarem ini napi niki? Peraturan Gubernur nomor 47. Napi nika? Tentang pengelolaan sampah berbasis sumber. Sumber, sumber napi niki? Dene napi? Dija ja tekan sampah ditu kelola. Oh, artinya yang jumah ada sampah. Yang jumah dia ada sampah. Kelola sampah. Kelola sampah itu jumah. Patutne tunjel, patutne bakar. Oh. Disubane suba, endapan itu jadi entung ke TPA. Ah, bagus niki program. Artinya ten dadi bengentung sampah malu susah konen sampah itu diolah. Nah, jadi pamajalan mas itu turunan peraturan gubernur di desa kangai perarem. Desa perarem. Kadang Cina lo di pemimpin. Ini jo kewah nih. Ye. Pemimpin ini nggak ngerti aja ya. Uyang-uyang nas kita di pemimpin. Bisa kena cak belakang sana. Napin ngajak nguyang-nguyang. Iya. Yan dadi pemimpin, kéngkén raga nyidang ngisinné keneh masyarakat. Nak suka nyidang ngisin keneh masyarakat. Nah, masyarakat liu, nah, bener. Adané kena, adané sing. Nah, yan cara bapa, nggih. Yan nyidang nguweta angin. Angin. Ada angin. Bener. Yan bayu kan sing ada levelné. Nggih. Nah, objektif. Aha. Cenik, kelih, tua, bajang, pécéng, tur kena. Konyang kena angin. Ada di masyarakat angin. Dan konyang membutuhkan angin. Nah, menyejukkan ya gitu. Mun tas nang-nang, ditu lantas nawang tis panes sepemimpin pang cai nawang. Oh, berarti karena angin itu menyebar nawang ada sepi keadaan masyarakat mungkin. Benar. Ya, pasti nawang masih. Yén dadi bendésa. Tapi ada sukehné biin kén bendésa. Iya. Guru. Ya? Guru sukeh. Dadi guru dua. Mulia, kéwala sukeh. Wah. Dadi guru tugas mulia, kala sukeh. Ada aluh masih ben bedik tekén guru. Apa aluh? Piro? Dadi dokter. Dadi dokter aluh. Oh. Yén dadi dokter. Yén dokter salah nyuntik paling pasién mati. Kreditnya satu. Mati, mati, mati. Mungkin keluarganya sebet. Benar. Pedih. Benar. Yén bendésa salah. Bendésa salah. Iwang mang duasa ayu, duasa nak nganten, duasa nak ngaben. Paling banjar. Banjar kena. Tapi yang guru? Yang guru salah mendidik. Guru salah mendidik. Yang guru salah mendidik. Nggih. Yang guru salah mendidik. Nggih. Bangsané hancur. Oke. Hancur bangsané pang ci nawang. Udah, udah. Tepuk tangan untuk guru. Maka dari itu guru itu sebenarnya aluh-aluh kéweh. Yang nak tepuk tangan igis-igis tuh ciri nak sakit. Sira aja tepuk tangan nengo-nengo berarti gelem. Adi gelem. Ya nak sehat tepuk tangannya keras. Oke. Itu ciri nak sehat. Asa keras tepuk tangan. Cak. Sing igis-igis gelem. Coba sekat. Tes dong. Man cai dot dadi guru. Nggih. Panak dot dadi guru, panak dot dadi guru. Nggih. Iya lah, Bang. Kamu masuk ke PGRI Bali. Dan ada pilihan yang lain. Oke, oke. Dapatkan ilmu untuk menjadi guru di IKIP PGRI Bali yang mencetak calon-calon guru. Nah. Termasuk guru mulia. Oh, gitu? Oh. Oh, ada? Ada. Apa alih ditu ada? Oh, wénten. Wénten nika jero. Di IKIP PGRI Bali. Ada. Oh. Bisa gantian guru masih ya sing ngajin. Ada sing ngajin guru tuh. Gurun locong. Gurun tuh. Yén demen olahraga, wénten. Ada. Oh, yén demen logika, wénten, matematika, IPA. Ada. Wénten. Yén demen ngigal-ngigal sakadi tiang, wénten. Ada. Mak, ini kan UKM seni IKIP PGRI Bali. Oke, enten. Nah, ada di bulan mulai segitu. Patut. Benar. Iya, nuwun. Ada nuwun. Apa nih gejing-gejing? Ada nak ngeling. Mapan idong. Durus, durus, durus. Meraga sakti. Di Bali, universitasan Pak Rektor IKIP mungkin bisa ngigel arja. Oh, gitu. Lén ada sing bisa. Oh. Kéngkén to, kéngkén to. Sayuwakti. Becik. Sing wangi. Bangun, bangun ya, gen ya gelem. Nak gelem jadinya segar bengi, ya. Mo. Ah, becik nika becik, ah. Mesolah dua. Mesolah. Mangkin sapuniki jero, Ganésa, napi mawinan tiang nangkil jero? Jet. Ya. Seni itu nak memperhalus jiwa. Mun nika gerak dengki, ini halus bener. Itu pelih belum itis itu. Kalau luung masih ada nak gelem-gelem segar bané. Jero Ganésa, wénten titiang tangkil mriki, wénten dibuat jadi atur tiang ring jero, ritatkala titiang nabdab kawéntenan jagaté riki ring wewidangan Dapura. Oh. Wénten nika. Wénten, nak luung. Kurenané gelem nika bienipun ngsap, bienipun tetiang kena ben ngorang. Oh, nika niluh gelem kadi ngeling telah yéh matané pun. Dibi kan meli ya mata ngono bin. Nak biasanya peningan né pesuyan, jadi bungut né pesuyan tuh. Tiang, Pak. Sing, cang sing wali né matur jani ke jero manusia. Mai, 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 pok. Mai, pok, Pak. Apa jani lu? Pang ditu kurang ini. Manusia apa dini ada? Nah, kurangnya pang ditu. Pang ditu Buleleng Jakarta nih. Nah, itu seleleng-seleleng ya, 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 anu, ya. Nah, ya, nongos lu, nah, matur, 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 ring jero bendesa. Oh, pang, iya, nongosé ini nawang nyak sadar, pang, nongos né. Jero bendesa nawang titiang. Ikan bangkau, tidak mau gending. Oh, ternyata ada nih, i daweg, loh. Wah, nih, daweg nih, diikip kéweh kali mau pedih-pedih. Oh, gitu. Yang kudiang aja mahasiswa. Ngeling magending. Daweg titiang. Dalam magending. Dosen. Dosen pakai ketok. Oh, apa? Kuman, Nyai. Sing ada lemu pedih. Sing ada diikip nawang, Li. Lantang, basang, lantang. Yang ngalih urutan, yang urutan kan ngon basang. Kayak PGRI Bali ngalih urutané, basangné. Nah, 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 nah. Matur, matur. Yukti titiang menangke. Nah, apa ya teka jani main nangkil, jani jero Malaysia. Nawang-nawang titiang jero Malaysia. Nah. Ngembe titiang tangkil mriki. Tiang madu segara. Titiang ngrereh tamba mriki jero Malaysia. Nih, lu madan madu segara, nih, mau nih, paling sing racun udah. Tiang niki. Wah. Oke. Kena keto, Pak. Apa dadi tiang, Pak? Kurang tiang sakit. Yang ngemasih Bisa, bisa, kurangnya bang, bisa. Yang ngemasih mati, kurang tiang, yang aja tiang, Pak. Wah. Tiang, tiang, Pak. Ugi jero ngicén titiang tamba. Ledang, ledang jero Malaysia mapica, mapica ubat pang sida seger. Yén kocap kurang tangkil nunas tamba ring jero. Dan kénten masyarakat duwé si sedih. Bendesa berpikir keras. Ada berpikir, Bendesa. Yan nak tangkil ke kubu, ke bendesa, wantah ngalih dewasa ayu. Dewasa ayu. Nganten. Nganten, nak ngaben. Ngaben. Dewasa mati ke sana ngalih. Kén dewasa nyekah. Nggih. Yan pelih pang mang dewasa ditu ke bendesa ngemasin bangkai nawang. Nggih, lek ati. Ini ngudi anak gelem-gelem berat bendesa berpikir kéné. Sing bener néné mai. Nah, nah. Jero, jero bendesa. Tiang ampun milah ke dokter niki. Telas ampun sami dina tiang bantu tiang ke dokter, ten masih segar-segar kurang tiang. Bos kedot ipun lah somah segar. Tolong tiang jero bendesa. Nyén dadi adan. Tiang madu segara. Madu segara, ba makelo somah gelem. Ampun, atiban-tiban pun gelem. Ilu madu segara, yang di gumi nak ada ané madan sakit, ada dua sakit tu. Kalih wénten sakit. Penyakit ulian medis, ulian non medis. Medis dan non medis. Men medis té suba ngaka dokter apa? Sampun milah, telas, tipis sampun ke dokter, telas, sami sampun, tanah tiang sampun telas. Nih. Ke dokter? Ke dokter, nika jero. Men kéto, penyakit medis sing. Oh. Penyakit non medis. Non medis. Penyakit non medis ada dua. Iya, ada dua. Penyakit salah betara. Salah betara, tapi contohnya. Ulian sing inget ke kawitan, sing taén ngatur sembah bakti, masih dadi salah betara, tu sakit betara tu. Tuh, jeung ngatur canang baru peragat canang. Tuh, sing taén ngatur, tuh kita sansing. Tiang sampun ngaturin nika. Coba. Nggih, sampun. Berarti tanda. Tiang sampun. Tan, ya berarti ulian nika. Tan ulian salah déwa, tan salah napi malih sih? Salah napi malih sih? Salah manusia. Nah, pasti ada pisato ngin biri to. Iya, ada sing demen. Salah manusia. Dini ke ngudiang bisa manusia ngawe sakit iluh nih. Tapi mawe to. Né dasarné Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda. Mamunyi, mapineh, malaksana. Tuh, nyén jani tung ranang, Iluh ngawag, mungkin malaksana ngawag mamunyi. Yan iluh mamunyi, sing munyi itu ditarik. Sing nyidang luh ngwaliang munyi totonan. Oleh karena itu hati-hati mamunyi. Inget-inget raga, taén ada nak ngomong atin iluh mamunyi ngawag-ngawag, nak lén, nak lén, nak tersinggung. Yan to ya bisa aja. Oh, nyak, ya des pulas kurang dos ya nak cewek lén. Né nak anggap cang bapakné. Yang munyi benah luung bakat, yang munyi pelih wuh gumi. Luung gumi ulian munyi, jelék munyi ulian munyi. Nénén saja, sing nyén perlu ganti betina nyén né. Jak ya luung di dalam pulas né, ngajak ilung dia kéto. Nak manyama tiang jero bendésa. Oh, kéto. Nggih. Nawang tiang jero bendésa. Tiang mriki boya ja nagih tutur. Ja tiang tutur bané. Tiang mriki nak ngalih obat, ngalih tamba, pang nyidang kurenan tiang seger. Wah. Sampun tiang tutur icén. Tiang mriki nak nagih obat, kurenan tiang pang nyidang seger, tutur bané. Tiang nak gelem obat bané. Yéning terus jero bendésa nutur énggal bangka kurenan tiang. Sing kémat kayuné, nak luh ngendikang. Bendésa, titiang mriki ngalih obat, dong udi tiang tutur bang bendésa. Dan ibu. Ya nak diam, nak galeng, Bang. Hah? Gitu. Saya nutur masih. Ya. Anak suka dadi jatma. Nggih. Kéweh seken lu. Yan ten tinut sima maring gumi. Kéweh dadi jelema nyi lo. Ada idup bena dini ngemang Sang Hyang Atma, idup manang dini di gumi ni. Ento nyanang nira sepang ana papat maring gumi. Idup di gumi ni papat bekel manusa ni. Ada bekel papat. Apa ini kok? Suka duka lara pati. Ento wantah bekel idup. Nah. Simalu liang ila. Ada suka. Disubané liang ada ané madan sebet. Ada sebet. Disubané raga sebet ditu nyakit ati. Disubané nyakit ati suba. Ada ati. Oke. Besik iraga maan liang telu musuh. Besik maan liang telu jelék. Duh, Déwa Ratu. Duh, Ratu. Jadi gini. Bapa sing nyidang ngemang somah loné ubat, bapa sing nyidang ngemang somah loné seger. Mapan jero bendésa sing maraga balian, sing maraga pamusada. Bapa sing maraga balian, sing maraga dukun, sing maraga dokter. Nggih, sané mangkin, bi kali cén ipun. Kéwala pejalan. Nah, oh, nah, ini solusinya. Ngang lo. Kadén nawang ditu di Dirah. Oh, di jagat Dirah. Itu ada nak sakti madan I Calonarang, sakti tanpa ingat. Oh, oh. Yan pun Calonarang sakti. Sakti bisa nguripang, bisa mademang. Bisa ngidup, bisa matiang, tuh. Bisa ngidupin. Nah, mungkin mereka kalau ribut yang dua jodoh ditu lantas di Dirah. Segar. Segar, somah iluh. Kéné asapunika wacanan jero bendésa, ring dija marginé tiang mrika? Ih, tenang aé, pun. Kéwala yan lacur nasib kemu. Mimih. Itu somah iluhné mati. Nasib bukan bani kira-kira atau dengan anu seperti itu. Harus pikir-pikir dulu, bani sing kemu. Bani. Sing kemu bisa hidup, bisa mati. Tapi yang sing coba kemu, bisa pasti bakuran ka mati, masa sing ubah, ubah, tak gelem. Tiang ka mrika, jero tiang jagi. Nah, gitu. Jalan-jalan coba dulu. Kéto iluh apang uning. Kéto iluh. Ampura bapa, ampura majalan iluh. Bapa ngrastiti. Ya, jero bendésa sing lakar nututin, ané nututin ten ja wénten tios, sira. Sira, mrika, ipun ten nawang jalan. Man, oh, dia. Lar ngajak I Codét. Adah ya kumu. Sing jalan ngucap bangké, dia ngomong nasi sakti. Sing tongos cai ditu, nah suba ada wah, bangké kal mencep. Oh, kénten. Yang jani dua pilihan tuh. Hidup nih pilihan. Nggih, yang kénten daripada ipun sing ngabong jalan, Bang, ya, tiang cara nyoblan. Ah, ya tolongin, Bli. Tolongin. Gek Injil aja, gek Sekar. Nah. Ya, ini, ini. Oh, gitu. Inggih, tiang kayu ati, tiang iring. Inggih, titiang jero. Iya. Ngoyong di kubu. Oh, kénten. Nastiti ditu. Nggih. Pang somah kemu, yan di luung nasib ngelipet idup. Oh, kénten. Yén sing, eh? Yan sing patuh ya jak ya. Nih, Déwa Ratu, beli kakemu milu majalan. Milu. Dah sebab suka duka lara pati. Nah, beli pamada beli nggak bangko di. Ini jeneng. Jero Bendésa, suksma ping banget teka titiang Jero Bendésa. Tuh, baik, Kang Bayu. Apa, jak dua, sareng. Pokoknya gampang tuh. Eh, Jero Bendésa. Nah, sarengin, sarengin beli, nak ngidih tulung. Majalan kemu iloh majalan. Bapa di kubu mangkin ngastiti. Nggih. Pang bapa di kubu latang anu nasi ring Ida Sesuunan. Luar tiang. Dét. Beres, ya. Sing dadi men sing ya kéngkén sekaruan ya, idup mati ya. Nggih, ya. Men suba ya segep, orang. Dut, nggih. Ya mati lantas itu langsung itu aliang semua, langsung mulih dia. Langsung dikremasi langsung ya. Nah, langsung pada. Eh, yang itu dulu, so. Yang itu dulu, dulu, beli, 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 beli. Semua niki jero. Ya, alon-alon. Ini gimana? Alon-alon, yang ini, alon-alon. Eh, ingat, cinta bagaimana? Cinta. Kita jalan, ada, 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 ada. Itu strategi. Nah. Yang segar kurang tiang. Oh, bonde, kéné jani. Kat ke di ditu, nah aéng nih. Ingat, ingat, pesan nih, pesan nih. Diolas nih, yén sing lo nyakel nyalan kena bapa bener jani, bapa sing milu. Jani ditu orang nyeni bokel dot dadi murid. Ini, itu masih. Karena iraga sing taén ningeh ni sakti utawa dadi balian, yén kemu orang di luar kan, melih raga. Kapan ditu nak sakti kan pasti kan udah ngelah murid. Kal dot ngaji gitu, orang iba kal dot dadi murid. Suba nak dadi murid kan ada-ada kurangnya pasti dia lupa. Lo betul. Macam tiang jangan lajah juga ingat mati. Sing. Sing. Aduh, tiang kal dados sisya kewanten tiang lasongan nang ipun seger, no. Yang mati itu nak penuh mayot, dong ngadane. Tiang sing nyak kalian ini, Pak. Nah, apa dia dongeng ka mati, jaga biar dia ben gedong batu, udah gitu, nah. Jalan, ayo, jalan, jalan. Nah, udah, yuk, jalan, kurang ada, ada. Udah mesti mudah, ya, nah. Terus, nah, jalan, menang angin, lokal, betul. Belok, belok, belok kiri, terus, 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 belok kiri, belok kiri, terus, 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 nah, terus, belar. Tenang, nah, nah. Hai. Kali mau jalan ngajak anak gelem. Dini, main, main. Nah, ingal.